Ngo song aru nganun jihetu asutko ngo bolok asutko gísatobo. Honor kabegé dupo. Ngaka one, ngaru one. Aho kot bisi ngaru bom da. O halan ni gítíl gíla bisi. Pahar kai upor dobo ngolu gísar bon so. Oi, কেনেকুৱা লাগিছে অ, পাহাৰ চব gísala? Hi, hi. Coba, coba. ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। Oh boy. Hello, Mising réngam. Appíng lékopé ngok Tayung Ko Vlog channel sopé kumríksudung. So ngolu supak এতিয়া আজৰি পাইছো ngolu. So ngolu আকৌ nolum next ayoné supak paharopé gísayé ngolu. Jegma jang ngok লগত bokot bí, bokot asol amin okkomto? Ha, ngolu pé Sonju Tayung. Sonju Tayung mane so ngok bíro pirak. Orok, édémpé so idé maina bísin gídak. Maina ngolu so olop kinda pahar kabek da. Ol pahar olop ako ngolu gíyé, nolum ayopé léngkan biya jauko, rui olop gíyé la kapidak dé. Hai, sé ngolu appíng gídak, Madhav Doley. Ngolu so gípoyé. Oi, পৰিৱেশ sa, idém pidak jaga sé. Aru jaga sé ভাল লাগে actually, dungkan molerak. Nolum ayopé léngkan biya. কিমান ভাল লাগে। Hoa so olop gíyé ngolu. Ngolu gíl gídak so. Ngolu supak দেৰি নকৰি ভিডিঅটো আৰম্ভ কৰোঁ। So ngolu gídakbong hoa pahar dém kabekdak nolu. Actually ngolu so gíla gíl gídak hoa buluk ukum kídídé. Ajauko supak sogéng émpé ngolu gíla gíyé. Hoa buluk ukum kídídé édé, édém pidak, bulukké sémpé ukum mogéla dung. Hoa buluk odokké kokang kídídé kangkítoka buluk, tani kídídé kangkítoka Karbi tani kídídé kapégém pidak. Hoa kato kokang kídídé ajak tongkan ník bidung. Ha, kapéng dubong, so gíl gídak, ajako tongkan ník bidung. Kato, hoa. He dosto, sé kangkítoka amloki kapé mosti péla dung mojapé. Idémé posola. Ida. Sé amloki kapé éla dung mojapé. Sé amloki ajako géléla ngolu dokangké. Actually la ajako kaito. অ। মই নাপালো নহয়। কেলা। মজা আছে, এক ডাঙৰ পাতো আমলখি। Kapé mosti mojapé mane okkaila dung. Aja dokangké poyé dé. Aima moyok. Sorry, মানে ধেমালি এনেই কৰিছো, ngolu so dokangkídung, so মানে যিহেতু Karbi dolu sé. Ajako bulisin pato. কেনেকুৱা লাগিছে বাৰু? Ajako amloki sé kapidakson. Moja. Sémpé ngolu, sémpé gosumul sampinam dobekdak, si jihetu pahar jat jat sémpé takla dung kapé, mojapé él dung. Ha? Kang dukta kam su donam dengan kato, tani kídí aiko ne kato. Ai, kai, su, su. এটাই পালো কেলা। Ho kato. বঢ়িয়া পাহাৰ, songore, sapo, kangkítoka. চলো, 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 জলদি। চলো, kato ben. চলো, kangkítoka bulu এনেকে মানে পাহাৰ চোৱাচোন, খেতি কৰে kangkítoka. চাহ বাগান। Sé kato বাগান sé কেনেকুৱা ভাল লাগিছে চা। Kato ramdam letu. কিমান ভাল লাগিছে kato. O, চাহপাত kangkítoka sangam kapé. Sé pahar kídí sém pitakla latun. O, মজা দেই। আজি বহুত দিনৰ মূৰত ngolu so, actually so supak ngolu. I Karbi dolu so supak gílen gela, nolum léngkan mi sé kangkítoka am. Pahar lena am. Ho kato nolum léngkan mira yopé. Ho pahar kato. So nolum ayopé tongkan biya. Hoa so kangkítoka, sé kangkítoka kangkanopé, arígém sé nitak sé চাহ বাগান sé kato pé kapé kaporak di, kapé kangkítoka sé pahar tala so kapé itan, bulu ketiyau sémpé émpé lemang, ketiya mida kangkítoka am, sé চাহ বাগান kangkítoka kapé kapo kangkan sokké ngolu, supak upor topé gísatela gíl gíyé. Hoa katok চাহ বাগান kídí sé ayopé nolum tongkan ne bi ngolu gísatel. Ho. Ngo song aru nganun jihetu asutko ngo bolok asutko gísatobo. Honor kabegé dupo. Ngaka one, ngaru one. Aho kot bisi ngaru bom da. O halan ni gítíl gíla bisi satela. বহুত ওপৰলৈ উঠিছো আৰু। বঢ়িয়া। Ngarung ngo, gísa, duksapopa. Ei, ei. Oh, kato. Oh, dungkolo. Supak ngolu kabegé aru ngolu. Oh, pahar kai upor do ngolu gísar monso. Oi. Oi, kenekua lagise o, kapa, pahar so gísala? Hai, so, hai. Coba, coba. ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। So idokkésin bojérungko aro gísapénamé dudak. Kangkítoka édík upor dak dar talo sopé ngolu gísalaisong gísalamaisong, tothapitu okolo puraidé ngolu gísatíyé. Katopin kapé aro arsutku dudak kangkítoka, édé lamté dung. Ho kala kapéma. O ngarai. Ngara sung asutku ngakang ngolu. Pura dungkangku. Kangké bolok asutku sob gísato ngolu duksa duksa gel gídung. Aro supak sin ngolu gísida. Gísato da bol bol bol. O, so, nolu mayom léngkan bidu. So pahar. Bahut sage de. Nolu dhemali mang ngolu so. Asa boli bidu. Supak asut ngolu upor sob gísaro maru dura bojeko. Kangkítoka aro nolum léngkan be. So supak sin kala kapéma, kangkítoka hoa. Katok sé ajjako ngolu jirai pongka, ngakabong jihetu. Sé sariuphale kato nolum ajjako tongkan nek bidu. So ngolu ako gísadungkubong. Jatra korisu aro sangkítoka ajjako mane lamté kílíre slip dak. Hoa hokolopé gípílaidé ajjako nolum ngolu gísatíyé. Hoa sémpida kato. Kapé kangkítoka lamté kílí sé kapidan ajjako mane aipé aigamma. Wah, wah, wah. Oh, slip kang. Ano. Oko. O, bahut dinor murot de ngolu atutku gísare nolum lubidu mala ngolu. Supak sin gígam lama bidu. Gorom sangkau. Oi, kapidu ngamane. Oh. Gítílan do silo, excellent marim. Challenge. हम लोग की दोतोई सोतोमा, tapuk larung. Hoa. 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 So yum marirubo. Actually, gíngabla ngolu gíngabrung kiya. Ngolu gísangambrung kiya. Hai, kiri ko gísaran no. Torop torop ase. Hai, ngolu gíngabla aila. Tuntulo. Hoa so ngolu. Ngolu. Hari ene bidu ngolu gísala, gísangabla mapiye. Actually, aro chesta kori sam. Chesta kori sam aro. Appíng akang appíng ngaru. Ajjako imaso jirai rubong so kangkítoka. Aro duk durang kato. Nolu missam marang mol kangkítoka duk durang. So bole bole. Oh. Aro giya. Aro giya da so. Aro ajjako kaya. So. Hoa kangkítoka idok ajjako kapírubong ngoluk bélé kégbém. Ajjako sé kangkítoka actually sé jaga sé mane praibhag gong dung, mane jati ga orok oino besi kamang ngolu mukal gade. So kangkítoka sémpidak poribek dé, so bulu gísatéla gílgída. Ngo asutku lédigam. Ho kangkítoka gong bong praibhag mane ísíng ísíng kom dak. Ho ajjako nolum tongkan nek bidung soggung karu gísapénam dudak supak sin édík aru gípénam du hon kinmangai. Hoa tíl píngkang bulu. এতিয়ালৈকে আধা ঘণ্টা নিচিনা লাগিব আৰু। Posoru. Hoa bulu kolai tung tungkang. Ngo gímabong, ngo gímabong. Ngo gímabong. Hoa kato. Ngo bulu ké gísarung ngo. Ngo posoru. Ngo gímabong. Oh. Hoa bulu. Ajja bulu jiko bong ngolu. Ido. O, so ngolu upor sopé pítobo. Upor sokké pínggela. Hoa bélém ngolu ajjako tongkan nek bidung kangkítoka sariuphale pahar. Bélé majo daobo ngolu dung. Olok kísin mane berai ranna dung pahar sé kangkítoka kabek dak kaba jobo kabek dak di. Idok upor sokké nolum aiyopé tongkan nek bidung. Hoa kapéngai kumang. So ajjopé sirsirupa kabék dakku, nolupé kabék dupé kangkítoka. So odokké nolum ajjouko aiyopé tongkané jumao ge léngkannék bidung, kangkítoka. Actually sé jaga sé ajjouko kom dak, manu iman natak nai, mane ukum bare besik kamang. Kom dak na taniyé. So kato. Actually so ngo gorom kang aipo poso kabong, jinna jinké siyébong. Ngo so agomé lula mabong, ngo poso dung, jinna jinké so, ngo gorom bitbu ka ngo. Gorom bitbu ka. Aru dungkang aru. Aru so. O, koi song kintok mango jinka. So, sémupé aru nolum ainé ainé so mane okka scenery ainé ainé mane pahar dong ngolu léngkan biyé nolum so Karbi sé dolu so ngolu so dung. So gorom mole kang, so ngolu gípí tokum paharam renggela. So supak Amlokhi sé bídíren sulel to. Lalge supak ngolu dopoyé kato. Kapina Amlokhi bon bídíren sulel no. So ngolu Amlokhi jaidang, ngolu comment box lo bilang nolu beya napabi. So ngolu sokolo video mane maporubong. Aru yummari ka kosin, camera sin aiga mau. So ngosin gorom ka, so video dé aimi like, comment, share bilang, kapung tayung ko vlog channel subscribe bilang. Okay, bye, thank you.